senang sekali. Kalian pasti semua di rumah sehat-sehat kan? Dan sudah tidak sabar untuk menonton acara ini, yaitu Sound of Kids. Aku sekarang sendirian loh. Aku tidak mau ditemani sama Kak Riko terus. Bosan. Kak Riko hari ini tidak datang. Siapa bilang aku tidak ada? Maaf Kak Riko. Teman-teman, Kak Riko ada. Iyalah, aku tetap ada dong. Aku kan juga masih mau menemani teman-teman yang di rumah. Kamu juga pasti sudah kangen kan menyapa teman-teman di rumah, Dedot? Iya Kak. Tadinya aku mau menggantikan posisi Kak Riko tuh. Oh, memang kamu bisa? Iya. Bisa sih Kak. Boleh nanti kapan-kapan ya kalau kamu dikontrak ya. Nah, teman-teman, seperti biasa nih, episode Sound of Kids kali ini akan memutar tayangan video klip yang semakin seru, semakin bagus, dan juga aku nanti akan bercerita, akan mendongeng lagi, mendongeng cerita yang lebih seru. Asik. Aku mau. Ya, tenang saja. Yuk, kita mulai ya. Dongengnya, teman-teman di rumah dengarkan baik-baik ya. Cerita apa hari ini? Ayo Dedet, kita duduk di depan. Siap Kak, siap. Wah, teman-teman di rumah, hari ini Kak Riko akan mendongeng tentang Malin Kundang. Pasti teman-teman sudah sering mendengarkan cerita Malin Kundang. Cerita Malin Kundang ini cerita rakyat yang berasal dari Sumatera Barat. Nih, begini ceritanya. Di sebuah desa di tepi pantai di Sumatera Barat, ada sebuah keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan anak lelakinya yang masih kecil bernama Malin Kundang. Kehidupan mereka sangat sederhana sekali. Makanya ayah Malin memutuskan untuk pergi merantau ke negeri seberang. Negeri seberang itu di mana Kak? Negeri seberang itu jauh, harus menyeberangi lautan. Oh begitu. Iya, sana nanti kalau ayahnya Malin Kundang sudah berhasil menjadi orang yang kaya, akan kembali lagi. Begitu ceritanya. Terus Kak, terus gimana Kak? Terus berhasil nggak Kak? Gak tahu juga sih, karena setelah ayah Malin Kundang pergi ke negeri seberang, bertahun-tahun tidak kembali lagi, tidak datang lagi. Sampai Malin Kundang beranjak mulai besar, ayah Malin Kundang tidak datang lagi. Nah, mau tidak mau, ibunya yang bekerja mencari nafkah. Oh kasihan ya Kak, kasihan. Iyalah, terus bagaimana nanti? Tidak bisa makan mereka ya. Karena kehidupan mereka miskin, Malin Kundang pun tidak tahan. Ia ingin pergi ke negeri seberang juga, merantau, mencari kekayaan, bekerja di negeri orang. Nah, makanya Malin Kundang izin pamit kepada ibunya, mohon doanya supaya Malin Kundang berhasil menjadi orang kaya. Berangkatlah Malin Kundang pergi ke negeri seberang dengan menumpang sebuah perahu besar milik seorang saudagar atau pedagang kaya raya. Nah, bagaimana kisah selanjutnya? Nonton dulu yuk video klip yang ini. Asik, asik. Aku naik kapal besar. Aku merantau pergi ke negeri seberang. Asik. Aduh, Dedot, udah dong, turun dong, capek nih Kak Riko nih. Ayo turun ah. Aduh. Ayo Kak, lanjutin. Nah, teman-teman di rumah,
Udah kan tadi nonton tayangan video klipnya. Sekarang aku lanjutin lagi ya cerita tentang Malin Kundang tadi. Jadi Malin Kundang pun pergi berlayar ke negeri seberang untuk bekerja keras supaya bisa menjadi orang kaya. Ibunya pun menunggu Malin Kundang. Dia akan menunggu sampai Malin Kundang datang kembali menjadi orang kaya. Nah, bertahun. Kenapa kamu? Awis kakak, muter-muter sih tangannya. Jadi bertahun-tahun Malin Kundang berhasil menjadi orang kaya raya dan bahkan sudah menikah dengan seorang putri yang cantik jelita, putri dari saudagar kaya raya, putri dari pedagang yang kaya raya. Sementara ibu Malin Kundang di kampung halamannya hidupnya masih kekurangan menunggu kedatangan Malin Kundang. Malin Kundang tidak juga kunjung datang. Terus bagaimana kak? Terus kasihan tuh, aku mau bantuin tuh ibunya Malin Kundang. Aku bantuin ya kak. Gak usah, ini kan cuma ceritanya deh Dot. Oh iya. Jadi berharap, berdoa. Berapa bulan kemudian datanglah sebuah kapal yang besar. Kebetulan ibu Malin Kundang ada di pelabuhan. Begitu kapal besar itu merapat, ibu Malin Kundang melihat ada Malin Kundang di situ. Ibu Malin Kundang menghampiri Malin Kundang sambil berteriak, "Malin Kundang, anakku! Malin Kundang!" Wah, dikejar, mau dipeluk. Apa yang terjadi? Siapa kamu? Ngaku. Hah? Siapa itu Malin Kundang? Hah? Malin Kundang, kau anakku nak. Kau anakku nak. Ibu tua itu pun menjelaskan, memohon supaya mengingat-ingat. Malin Kundang benar-benar anak durhaka. Dia malah menendang ibu tua itu dengan kasar. Aku tidak punya ibu yang seperti kamu, miskin, tua, jelek. Boleh tidak seperti itu? Tidak boleh kak, tidak boleh. Jahat. Malin Kundang jahat. Akhirnya dengan sedih ibu Malin Kundang berdoa kepada Tuhan dan memohon agar Tuhan mengutuk Malin Kundang. Ketika Malin Kundang berlayar lagi, tiba-tiba di lautan datanglah badai besar menghantam kapal Malin Kundang. Dan seketika kapal beserta Malin Kundang, istrinya dan seluruh awak kapal berubah menjadi batu. Wah, demikian adik-adik cerita tentang Malin Kundang. Teman-teman, nah, hikmah atau pesan dari cerita Malin Kundang tadi adalah janganlah kalian menjadi anak durhaka. Jangan kalian menjadi anak yang melawan orang tua. Ikuti apa nasihat orang tua. Dan jangan lupa untuk selalu berbakti kepada orang tua. Begitu ya. Tuh, ingat ya teman-teman. Kamu juga ingat ya Dedot. Siap. Ngomong-ngomong, ibuku di mana ya? Loh, nanya sama aku. Jangan lupa selalu menonton Sound of Kids. Ya, baik. Dadah. Ayo, Dedot kita berenang. Dadah. Cebur.